Watukufu watondozi mlio na uaminifu na wasi murudungao hunu Télé Mafumbuni, salam alaikum. Leo pvanu ntsumwambiani rafanye shitru irongolwao micro-trottoir. Risubira harina inoru ya Maore, yaani kiblani ya Maore. Pvanu kamwe ntsumwambiani pvanu risulawa rende radzise wakazi, trongo zahusu billet za Air Austral, mana za hali swafi, yaani ndezi billet za avion. Pvanu kamwe risulawa, karisina wakati mwingi wa ulatsa na murudungi. Baku samahani tu, mana tsupara wakati ya nyumba ya horangi, mana wakati wa Idi wa mukabili na meni zodi, etrongo zikao watru rengeredza zinyumba. Be pvanu tsina suala moja tu nakusana udziselo pvao. Nambe rona billet za avion zini za Air Austral zini. Zini za hali na Maore au za raisi? Zini za hali swafi mze. Mana tu amna kusama nipashie, ne tsiyo tsizi ya sababu amba kulo kamba zali. Na kusama fikira la wenye wakati ne tsiyo kamba tsibloki ya kamba, mana pvwa zali yangu swafi de mana. Kwa amba za 400 na 500 na 600. Abo kamu tsibloki ya kamba tsizi ya. Marahaba, merci. Haenda fanya hazi. Ok, baku. Ok, marahaba. Salamu alaikum mkombi. Wa alaikum salam. Ewa, pvanu tsisana ka mundru na wawe nakusana udzise tu suala moja pvapvo, undjibu, nambia kona billet za avion Maore pvanu za qualité dje mo? Billet za avion za hali swafi. Mana ntsumwambiani amba wami tsidja pvanu zuzi, na billet yo wami tsaipara ha urahisi, hela ka lazimu niipare. Mana maronga amba Maore ni Farantsa. Welewa. Na Wafarantsa wasurgada billet zao zo za hali swafi. Welewa. Safi kwa swa Maore na ribo ya matso. Na ribo ya matso, ribo wajau zatru compagnie aérienne, be madzari lemewa. Welewa. Ewa, basi kusina dji utsaulila tsena madhwamana yenu. Madhwamana yao, wao wahanda ilo kamba wao, wongia mona laka, wao savdoro walo, waolo pia wao. Mana wamngalia moja, uno waolo, wao na mnyehene waolo. Safi kena roto yo wao. Marahaba. Salamu alaikum, madame. Wa alaikum salam. Basi rambero na mana pvanu kamwe wa trongo nyengi swafi, zibabulo hunu amba ri billet za hali, kasi hali, wawe haho dju, usizona dje? Usona kamwe qualité kamba za hali, berso fanya djedje, ne tsarfashie. Kaitsokira amba ribaki tu de Maore pvanu. Aka lazimu, rilawe ntsi za pvwendzo, nde rangalie trongo zilo pvwendzeo, be billet za hali. Kapvutsa nipveshe na mme wangu na ulezi wangu, ne tsimlishe mme wangu, nami nende na wana. Ewa, basi trongo ye vacances wala mme waho kapvo, yo si wana mwafaka yo? Yo, kaisi mwafaka hangu dju. Be, sina shwa. Ewa, marahaba. Djedje mwana bweni? Fete. Nambe rona mana ntsona vacances tsi zini zikabili na mkini watsopvendza upashia. Be namna ukiyao, na namna uonao, billet Maore pvanu za avion. Za hali au za raisi? Za hali mana mengo kwa za mvinge lare nyone kanvinga mana billet za hali. Ewa, marahaba. Mama, pvanu raru madago la Mtsangambwa, rifara mkazo wa Mtsangambwa, tsontsu djo mdzise masuala yahusu zi billet za avion. So, nashe billet za avion za Air Austral zini. Za hali au za rahisi? Billet zini za hali. Za hali swafi wasi wa Maore ritsari pashere zatru Farantsa na ulezi watru nde ratembeye. Rione zihawa heli wanyatru wangaliao zitrongo pia Farantsa wana zi billet za hali. Pvanu kotsa nende Farantsa mwaho na mitsara sibabu tsi nde zi billet za hali. Madhwamana na rihime, ridailie billet zini tazishuke wasi ripare ripashe wajao na ulezi watru. Marahaba. Assalamu alaikum, babu. Wa alaikum salam. Ewa, pvanu ritsarudzise suala lahusu zi billet za avion za Air Austral. Osu zona djedje harina fikira yao za raisi au za hali? Ale nzuno billet zo za hali swafi amba lazimu shuke, ripare ripashie. Be katsudjuwa kamba za hali pvapvo makiliya tso shashia, pvapvo lazimu kamba billet shuke na avion zangedze, Maore ripare ma, ntrini, ithamani shuke. Marahaba. Assalamu alaikum, babu. Alaikum salam. Ewa, maksada ya rishisa harina lidago la handre malini, rakodja tardzise wakazi trongo zahusu zi billet za avion, mana watru wasona amba hari za hali. Wawe ukubali trongo morde? Tsikubali mana ntsuzona amba zo za kweli za hali. Ewa, ta wawe madza waparo pashia au raha mana usuri amba billet za hali? Wami upashia, tsizione za hali, tatsizia. Ok, marahaba. Assalamu alaikum, chef. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ewa, basi pvanu makuswada yarishisa pvanu risana na udzisa wakazi trongo za husu zi billets za avion. Mana wasalia sirongoa amba za rahisi, wasalia sirongoa amba za hali, wawe harina lifikira laho usuzona djedje? Bako, billet zo za hali swafi, ta ilo rahisi wawo. Simezi, billet za hali, madame ndo wasidjila nguvu wamba upasha wenda Farantsa, La Réunion, billet zo madza billet za hali. Ta ilo rahisi. Hata wawe fikira laho la djedje, utsozia kusipashe tsena au utsopashia toujours? Basi ritsofanya djedje, na ika kawasi shuwa ifo mndru atsolawa be, alawa kwendzo. Ika kasi kusina shuwa ifo obligé idunge tu pvo ilo hali. Marahaba, merci. Komini za Maore, izo pia zingamia. Assalamu alaikum, madame. Wa alaikum salam. Ewa, yani makuswada yarishisa pvanu risana na udzisa wakazi namna wonao zi billets za avion za Air Austral. Eba za hali au za rahisi? Za hali, tansona bora nipashe laka. Nende Farantsa La Réunion, ngazitsoka rahisi. Ewa, marahaba. Assalamu alaikum, madame. Wa alaikum salam. Nambe rona billets za avion za Air Austral, usuzona za hali au za rahisi? Za hali, mana nakotsa ripashe ne famille, ne karapara rapasha mana billets zika hali. Ta pvanu usuona bora ukena upashia au bora usipashie neka billets za namna iyo? Bora risipashie ne role Maore pvanu. Mwenye Albert, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mtukufu. Basi pvanu nakodja tandzise wawe namna uono billets za avion za Air Austral, za hali au za rahisi? Billets za hali, za hali khalas, mana nsu nahana amba rangu shifunda nipashiao, madzena maha 10 hwe aoho, billets zo zikoka 900 euros, 1200, 1300, na leo billets usuzipara kamwe namna iyo. Pvuka mnyao pvanu wakoshindana na Air Austral wako iro ari Corsair, mnyao aremwa kondro pvanu, atolwa pvanu, mana billets zahe zika rahisi. Na trongo djiro na Air Austral, faraha zilo mana pvo watru inka zidji. Yani wamwenda yole Air Austral usondo wamlamba billet za hali mana place za baki kasi nyengi, bako djama place nne au tsano au 10. Na pvale zile wenyewe ndo wasifanya unamna ile. Yani wao ndo wapvungudzao zi place zile, ile wasirongoa amba pvanu avion, c'est normal, place kasi nyengi lazimu rilipve hali, be mtru ando pashiao ye avion, nde ando para amba pvale avion ya vide. Yani wenyewe wasaha warume gazuali shashi, avion ile wafanye économie harimwa gazuali, haya watru wapashia pvale wapvilipve pia zili za avion zile. Nde mana ukiomba billet wipara 2000, wipara 2500, wipara 3000. Ça fait que billet za hali wenyewe wasirudhulumu. Marahaba. Marahaba. Isa nshadidisha trongo. Isa nshadidisha trongo. Watru warudhwaminishia tsini, yani watru wapvinga tsini, wao wasula, mana wao pvolwa billet ilo kamba zizo za upasha harimwa masterehi hulu wasiramo kasitaka rwaono. Yani première classe ha masterehi na wao wasweshi trongo zo na wao lazima wadaile waburiha za, waburiha zi. Marahaba. Assalamu alaikum, mtukufu. Alaikum salam. Basi wanyu msona djedje zi billets za avion za Air Austral zinu watru wapashiao. Msuzona za hali au za rahisi? Zi billets za hali. Wasi watru wa bole, ritsaha rende dzatru ripashe, rende Bushini, rende Farantsa, rende La Réunion. Raone wanatru, rone wadjema zatru, rone malangadzo yalo mazuri. Sasi ribairi sama pvanu karisudjo ndra, karisudjo ketsi, karisudjo ndra. Nene ritsaha rende. Naye maesha yatru mana wasi risuvote, risupara twa budget wadjau harimwa sirikali yo pvapvo. Kapvusi trongo karisuifanya wadjau, basi budget yatru tsoipara udetini, na mtru amolipvwa leo meso kasulipvwa. Utsokia de marke ke djau, marke djau, ikate fanya djau. Wasupvade wadjeni, wasi wenyeji, wasurudisha. Wao. Na tame yatru rikarilisi de harimwa mwana tindi yalo malavu. Pvanu kamwe na mwende mwangali, halilawa. Tsikatata, pvanu zuzi de nadja pvanu, kalakoma. Pvanu nsurudirana na mali, pvapvo de nondo mali zao. Tindi lio lawa na pepvo ile. Basi ta pvapvo namna bezi leo hali utsopashia, toujours kutsopashia tena. Utsopashia, pvo tame ngu ikade hule, harimwa tindi lemba ntsondo kata mwana tobi na mudze mpare mwana riali. No unganya ta. Nipare mwana shitru, ni mahari nde nalipve hule, pvo nipashiwe. Ewa. Leo ule atotoa imahari. Kapvo. yangamia. Salamu alaikum, baba. Wa alaikum salam. Ewa, marahaba, pvanu rade harina dago la msahara, risuja ridzise wakazi namna waonao zitrongo. Pvanu wawe namna waonao billet za avion za Air Austral, izo za hali au za rahisi? Ah, za hali mkhalasi. Za hali? Za hali mkhalasi. Wamba na dzo fikira ira bizi. Ah, wasi rapara tu fikira ira sukia wandru wa ibabu ha uteleo, be, risona bora ringie malagoni na udzisa wakazi, hata rijue fikira lao wajao. Ah, basi mtu watu tuwapeze. Watu tuwapeze mkhalasi. Mana mna kutufikiri mba neka ile association. Niende na, ni disita ni pare matike zuzi tike harumwa radio. Basi, ndrongo ntso zunguha mtru adzo shituye, kani pare memu mtsango utwa ntso. Tijibwa mkhalasi. Mana mkila mwezi wa raru wa mupasha. Kila mwezi wa raru wa mupasha, mana mukavanta miezi miraru tapasha wa mukamwali. Wafe wa mupashia. Basi mtru apara fikira ye watu tuwape voni. Na mwambi. Ewa, na ufikira lao, tsopvendza bezo zishuku. Mkhalasi zishuku, bana, bini ba kushiriso nda bombo. Ne una wilu sipara mba wa 400 euros. Vavo una wilu billet ya 330 euros. Iyo vavo iyo, neka kwa shinda pashia su kilo tso ilatsa. Kiamba. Ewa, waonda swafi de havi. Wamwenda ile urongolo, vano hamba ni wale jiro. Yedi yangu jiro. Bo mtsingi Australie bole. Mana Australie bole, neka usikabili. Swafi Australie. Vavo, ndo dzani ule zao rangu dago. Bo mndo vuno wako tsokodza kweli. Ah, de msafara ya wa upasha. Manda utaskari, bo mndo ujuna pamanzi. Onda havi? Ujuna pamanzi. Ewa, ujuna pamanzi. Ewa. Madagascar. Ode pvanu mosondza bombo kaiko. Kaiko mono tunja. Afe za hali, za hali yangu za tuo swafi. Tabana kufanya safari mba nshuke mjino. Na zungu mtru wa dzofu hiyo. Ewa, marahaba. Salamu alaikum, baba. Wa alaikum salam. Waosona jeje Air Austral na billet za ezinu, usuzona mwafaka? Wami tawa imonyoni kasi mwafaka, pvanu ntsahala ule mdji mkhalasi pvanu na mabombo ya mvia ya shunga yao. Yana tama na mabombo ya mvia yao. Hali. Ntsa swafi na waini ala pvanu. Wazime hati. Ewa, utsopvendza vuje wandru wangina. Vuje wandru wangina. Na ukana bei ya hali bo rwara hana wayo. Ala utumu khalasi pvanu. Shungayo. Ewa, basi madhwamana wandru uswambia ati ni mana omkindo watsoshinda wafanye ndrongo ta wandru walowa. Madhwamana yo paka wo ka wandru kana mtenga, ivo rwatia mtenga. Rwa sukuma mitenga. Nika sujua bahali rutwa nyese djiyao. Akilwa ko jori para. Ruswambia na mwene de vale. Yo madhwamana tu yo dja zitu tu. Ewa, shitutini iwo idjo. Ne shitutini. Apvatsi deyo, Madame Nelly, zutu za Madame Nelly, wa kundono kodwa zote maboshuni ya mabasi swisa kama. Marahaba, harikiya. Abana ule nina lao pvanu. Deobi. Madame Nelly ule kamna lao pvanu. Salamu alaikum, baba. Alaikum salam. Ewa, pvanu rade harina dago la msahara, alhamdulillah, trongo za ndjema, hawa ya fiti. Ripara mkazi tsunu, jo udzisa, bandu za masuala za husu zibillet za avion. Air Austral unu mwafaka na asi Maore pvanu au jeje? Unu kasi mwafaka. Unu atrende handu ina wasi swafi. C'est pas sujua mba ni kadi hatru tu Maore pvanu de irendesha ho qualité yo. De unu kasi mwafaka na wasi ke lazima ni kiamba wa, ni kapvwa solution, mtru unu atolwe pvanu, au wandru watsina ni kaka sushikidza billet zahe, wandru wafanye concurrence wazi. Wane solution, au ya billet zikenge, mashirika zikenge. Welewa. Dele kade namneni, kasi mwafaka, mana wasi wandru masafiri, una leo mazeti, développé, kula mtru atsaha hande hule, à droite à gauche, risipara mba, wa mtru atsopvendza ande, de kasujo anda, kasushinda anda, haheli zibillet zilio. Ewa. Marahaba. Salamu alaikum, mademoiselle. Alaikum salam. Rambiro na namna uono billet za avion za Air Austral, izo za hali au za rahisi? Za hali, quand même. Mana lera tu asira kapasha kakata billet, rika weli ne zika hali, zika zipvira ya tu 1000 euros, juste aller-retour La Réunion. Déjà tu karo mu para place, rangu raka demander le place le 12, ne para place ika le 16. Paka zima zeke ndangu. Ewa, basi namna kaliba billet avion ikaisha ya ukakaja? Ikaisha ya. Lera kwenda pia lera rudi ka watoka absent, donc ka place nyingi. Ewa, be wao sona mba be za hali. Za hali swafi. Lazima ushikidze be. Watu watsapashe, rangalia zibillet. Laisse tomber quoi. Marahaba. Salamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Nambe rona billet za avion za rahisi au za hali, mana nsona wao mkazi wa shi La Réunion. Be wao wa shi Maore ka La Réunion. Namna uono billet zo za hali au za rahisi? Ah, za hali swafi. Za mana ça veut dire 2 semaines, wanu ngodjao mbe ashuke ne kasukubali trongo. Na pvanu madja c'est trop tard, mana tsana vote mari mzungu be. Tsitodja ra vote mpaka La Réunion na kutana vidza ngu rangu mezi le hule ne tsashindra. Mana be zahali swafi. Pvanu no kutana nde na djao ntsi pa raisi, trongo ma murege tsoka raisi na djao bile na no demande zi renseignements hule tsipara mba zaza ubishi. Mana Macron de bona mashotolo aba kwa wali na djo kasikiri wasedza swafi. Na ze swala, upvahara ngo zaho zo usuzinga. Ah, zimana so wani stamili to kwaro neka shitungu, neka zibezi shuku ntso kataka, neka za shuka wo, ntso trata miso tsina fo zangina tsena. Be pvapvo trongo pvanu, nasema pvanu, de gari yangu yo, lazima ni wasili handra, ne be ya hali swafi tsena. Gari yangu ni La Réunion shuka pvanu tsipara kwa me tsipara 20, be ya 20 euros. Pvanu uregea wo tsipara 80 euros. La douane ari watsa djona tungu tsiko sina mundru pvapvo. Watsa djona ipvwa ya, mi La Réunion tsatsi ndo pvwa. Be uregea, unyatsa djo pvwa, sa djo dimension za ipvia pvapvo. Awo tsisa kwa kamu. Ewa, neka relo wa uzuri La Réunion, udja hunu be za raisi, be de Maore, ondra ho, de zile wali. Na amba utsi shanga matso no uri département zo mbili za sawa. Be tsuwa imana ta mahunu zo hali na La Réunion zo raisi. Ewa, département ni aruno mtsuzo huri. Na? No, majitu, de ko. Basi zali swafi, mana pvanu wa mtsiketsi kambana, lazima nindrege tsina, nindre tsina na likoli. Tsisama kambana tsena. Tsina billet, wala sirikali tsitatu mo billet, mana unamba wa mtsika La Réunion, donc tsina papier za hunu. Tsina impôt hunu. Wala katsu mba billet tshote imana. Ewa, marahaba. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ehe, namna ukiyo zi billet na namna uzionao, mana uka quand même na upashia. Wo uziono djedje, uzikia djedje, za hali au za raisi? Za hali. Za hali swafi. Za hali swafi zi billet. Si lazimu zishuke. Matsa ripashiye sontsi yatru pia ripashiye. Pia. Rangu mwana rangu mtru mbole rangu bakoko pia ripashiye. Tsaripashe nde Farantsa, raone Farantsa watru yo, amba kaina baridi, kaina, ina moro, au ina baridi. Ewa, marahaba. Salamu alaikum, madame. Alaikum salam. Nambe ro na misafara ukao na wendra, billet wao zipara raisi au hali? Wami zipara hali, mana viagine kamwe rika rendre woho, mois de avril. Rila pvanu rendre ho ramwendra ho ripasha Air Mad, rilo shukia Tana. Rilala suku mbili Tana pvapvo rila warendre Majenga. Ramwendra rilo ka woho tuta, rifanya trongo za tuta za moyista, rila waridungu bisi wendra Tana, rakunupashilia Tana uja Maore. Ramwendra rilo para mbapvi wa sikuloni Maore, ribaki woho wala pvale madza marike zatru zikomo, karisina marike, karujua ili ritsofanyao. Ramwendra tere. Ramwendro dayi mba waripve hôtel, rende raketsi, warambia mba ridzi démerde. Mana wo katsorenge en charge. Mana Air Mad tsi ya shi Bushini be ya shi Maore. Ramo hira hunu mba ritsahe mwana shitru mba ri tinino telefoni zikutruha. Telefoni zikutruha kazitendra. Mana pvwa esikoloni be. Ribaki, karujua trongo ritsoifanyao. Ribaki pvapvo ta aventere pvapvo tuta, wala watru warongoa mba ritso edeni. Ribaki pvapvo rangu 8 heures ya asubuhi ta paka 5 heures ya ujoni. Ata rija rila pvapvo ripara tu mtru pvapvo de aja renga, arivinga hahe. Rilo baki mfumotsano ya howa idjimwa mfumotsi, de rapara avion raja Maore. Kawarisaidia na trongo itsuka uyo tsi billet za wasuzifanya hali, wala kawasu aide watru wamoparwa na taabu. Iyo tsi haki. Marahaba. Salamu alaikum, babu. Alaikum salam, alaikum salam. Aha. Basi, pvanu ntsanu hudzise suala odo jone kasula gwa shibushi au shimaore, pvanu radagoni hamjagu. Nambe ro na namna ono billet za avion za Air Austral, wao suzona djedje za raisi au za hali? Ah, la flotte fundi. La swafi billet Air Austral, mana Air Austral nandzari mba izareki turo Maore tsi shirika hafa ni compagnie la fi, i concurrence izi. Ça fait zi mangani firika tiyan tu. Basi. Ehe, basi, wawe usona djedje, pvanu vacances pvanu kwakana msafara mba wakutsaha upashi. Nisifikira tu nde ya, nde voyage tu, be, billet lafu. Mana zami déplacer zika zareki zami tumande, fa zande nikari hava ku, vadu kuri zana, la flotte. Donc, za préféré tavela iti, tsande tamahala. Marahaba. Salamu alaikum, GP. Alaikum salam. Ehe, nambe rona ntsaho bwe hanyaho nuhukiye, mana nsona usulagwa pvole pvole, zo kweli tselo amba pvanu ratsumuni be ese bwe hanyo. Nambe rona namna uonao zibiye za avion, mana wawe mtru wa msafarini, wenda Bushini, wende Farantsa, wende La Réunion, biye wao uziona qualité djedje? Ah, mdjema zangu biye zo za hali swafi. Mana pvwa suku nakutana pashe na famiyi yangu ne tsidjutsa swafi. Welewa, tsidjutsa biye za hali. Welewa, za hali kweli wala tsi ubishi. Safike madhwamana hatru lo pvanu wadjo para trongo za shibiye zo, watsaha wadjarilabe. Uma ezi sabu, amba pvale djauna, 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 c'est pas normal. Wadjo pariya ka mtrongo za shibiye zo pvapvo djeri waone amba ari pvale wafanya trongo. Lazima pvanu nde shirika zike dje ziyengedzewe, uma ezi sabu, zike nyengi. Neka tsina mne kabu mwayo tsoko uyotsi. Tambu nde uyo tambu. Basi wao usona mwafaka trongo eni yahusu amba watru watsaha piste longue. Ehe, neka mashirika yadja mengi, wao tsi ndo watsoshinda wadai piste longue yo, au wao usionadje? Piste longue yo ndo kama madhwamana wo be. Kapvatsina mtru wangina ashindo ziyo piste longue yo. Ndo kama madhwamana wao, ndo washindo fanya wa faire nori. Yo tadjo kia de meso ndo wa décider amba swifanya tsudjuwa waifanya. Ndo kapvatsi tambu. Ewa, donc zibiye haho dju za hali. Biye za hali, za hali swafi. Ewa, marahaba. Assalamu alaikum, madame. Wa alaikum salam. Ehe, nambe rona biye za Air Austral za avion. Ezo namna uzikiyao za hali au za rahisi? Ye modèle nikiyao, wamtsa paro pashiye be modèle nikiyao za hali, wamna tsopvendza zishuke. Ewa, tsopvendza zishuke? Ewa. Sabu tsoka nafikiria upashiya au rakusi nafikiria ula Maore ba? Tsoka nafikiria upashiya be, pvanu kamwe tsidjuwa mana biye za hali, pvapvo tsidjuwa modèle itsofanya na biye ya hali. Ewa, marahaba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ewa, pvanu wodo udjuwao neka usulagwa shibushi madzara hakwa, au usulagwa shimaore ra Maore, au shizungu ra Farantsa. Be nakusanjwe tu nde biye za avion zini za Air Austral zini. Eba haho dju za rahisi au za hali? Ewala, biye Air Austral, tsikotaka kutuma hemba biye sartru. Mana ta i sartru, Air Austral izerek tu, oro mangala biye baka Maore, ne kama nde La Réunion, ne kama nde Farantsa, izerek tu. Donc biye banda tsisi holu hafa kane katsisi. Biye sartru. Neka holu mzaha, biye baka Maore, mande La Réunion, boko mpudi, zu mande parta tsuta, holu mbi vunga mba tsuta rive, à peu près 600 et quelques euros. Be neka holu mzaha, biye baka La Réunion, mande ya Farantsa, yumbole izi 630 euros. Donc, tsika mzaha mba baka Maore tu mande ya La Réunion, 1600 kilomètres, ndraka baka zenyi à peu près lera rui, lera ni holu baka La Réunion mande Farantsa, ze à peu près pendant en 12 000 kilomètres, lera fulu arekembi, ke biye ro mira mira nga. Lera efta ndeka lera fulu arekembi, mande ha ndeka ma havi, biye ro mira mira nga. Donc, ze mampa hita tsika mba, atsika etu, Maore tu, atsika Air Austral, mangano firika ntieni. Ndeka modèle akuri rombo ita totsika. Za havi hiti mba modèle akuri mbo totsika. Atsika mahita kula lera en vacances, Air Austral, izi mira yemba, zamba ngani modèle kadha, zamba ngani ligne directe, mba ngani rayi, zitsi ra hafa. Marike tsika ni zaza ndikweli. Mani izi mehemba lera vacances ni zaza ndikweli maruro havi be. Donc déjà, holu mehe dja kwa namba biye yi sartru, izi buku manka daba tsika mba, zamba ngani dini modèle kadha, mba ngani modèle kadha, modèle kadha, vacances tunga, rayi tsatoneka. Donc, mze mampa hita mba Air Austral mangano firika ntieni Maore tu. Ndraka atsika mba ngano mana kuri. Aluwa ndraha atsika nti Maore ntoktu yeki vo, atsika fikira reki. Atsika toktu mizaha ndaka ridhwamana tsika, kara nafuka no mwade zana hita mba misi association bingafi ni fotu raha kabariki Air Austral ti, ira tsara. Basi atsika ntsi Maore, tsika mpitra ha mahala raki ndaka ridhwamana tsika, tsika ivulinga vulinga raki yeki pvo. Mana tsika nivulinga mba angofwa raki, yutsi maluma munu hou. Mana ngofwa raki tsi maluma munu hou. Tsika nyani neka nipvatsika tsika binadamu, manga, mandeha. Ndaka ro maire. Ndaka ro conseiller général. Ndaka ro député, ndaka ro sénateur, tsika djako nipvatsika mahala raki. Atsika nizaha kabari Air Austral ti. Benga, benga. La Réunion tsi shughuli ndeu. La Réunion, ro mahala raki ndaka conseil départemental ndeu, ndaka conseil régional ndeu, ro mangala marike nanti Maore, ro amfaidishe ndo an kabariki avion. Marahaba, merci. Salamu alaikum, kombi. Wa alaikum salam. Aha, basi, ntsaona mbero na jumba lini lirongolwao Air Austral. Lini ya hairi na wasi Maore pvanu au sona shishi, mana wandru wasurongoa amba billet zahe za hali, wawe uzono namna. Ah, billet za Austral. Sartru tazi mandi ya Bushini yo mandzari mdzali yo kama dayu. Angu tu pa mandzi yo kamba zimtsaka tu, vitereke fumo. Problème kamwe. Mandzari lafu. Na djitsundo heli par rapport La Réunion ndi Farantsa. Zema zu telelesa ema. Tsara tsara ndjabi zema de marini. Ewa, marahaba. Assalamu alaikum watukufu. Wa alaikum salam. Ewa, nswandesa na wawe mama he, apvo mana mtru andesa toujours kumeni wenda potoni. Swala langu ndeli ni ntsaha nishuwe amba eba zibillet za roplani ya Air Austral eba iyo ya rahisi au ya hali? Ah, billet za Air Austral izo za hali swafi nsuhambia. Amula banda zilo hali, wasupvana watru kilo shashi, kasurupva kilo nyengi, wasondana watru pare, pvapvinu pvapvo, amwenda topashia, wastambisha watru swafi. Ah, lera wanitswambia lera nalawa hona koja hunu. Tsipvingina mwana zaza, tsila pvapvo tswasili 9 heures. Ata lera ya para amba pvale rina 10 heures lera yatru ya kulazimu ripashie, waja warambia amba re avion imenyeha. Pvapvo banda waja warambia amba avion yo imenyeha. Rija ribaki rilindi ta 18 heures wa moja, waripvingia mwana avion mtiti ta mundru wangu kakopvira moni pvapvo. Banda raja pvolwa mwana avion wamba mundru wangu kotsopvira, wastriye na watru tsena. Amba pvapvo watru walo na wana, nde wandrao priori. Ramwenda pvo 15 personnes, rilo sinyana. Avion moni pvapvo ramongia. Kapvusi trini radar ile amba mtru asona. Kapvwasi ini urongola trini. Ceinture zile. Wa, riketsi tu moni pvapvo rakosika namneni. Ndo wasudjo nambia ari, neka tsiketsi namneni tani sikia amba avion mori isinifanya sekusu, nireme masama. Mbana shindro taharakiyo. Ah, narwani. Narwani be billet za Austral za hali, wala avion zao mabombo. Wami tsipashia mara traru, pvapvo natsaha rembourser wa shitru, wo hupvana papier. Wo pva papier, pvapvo ruhusu iremplisse. Usurenga papier yo kene uiremplisse, usulinda ta dunia lisikoma. Watru na hime, be Air Austral wasifanya kufuru. Wamo kamoni na avion. Kusina droit wala guwa mbo swambe amba c'est pas bien ce que vous avez fait. Ushikidzo kama bwetsi. Ewa, marahaba Rikia. Basi o mama he, wao usuzona dje ze billet zo? Zibillet risuzona amba zo za hali kweli. Mana zibillet zilio hali, nsona Maore billet ya hula La Réunion ya hali, hula par rapport ya hula wa Maore wendre La Réunion. Pvapvo lazimu trongo zo rizidjuwe, zidjiliwane madhwamana wahime wadai trongo zo tandru Maore yendre mbeli, mana sirongoa amba Maore département. Mana ntrini basi ta hule ilio rahisi, Maore ilio hali. Ewa, marahaba relewa, marahaba tukufu. Salamu alaikum bako. Alaikum salam. Ewa, basi pvanu rija ruhukusudia tariasili dagoni shembe pvanu. Yaani nakoja ta nihudzise amba eba jumba lini lirongolwao au shirika lini lirongolwao Air Austral. Billet zahe zini za rahisi au za hali? Ami tsirongoa tu mba harumwa billet zo wami tsikata billet. Be wami ukati wa billet yangu. Tsambiwa tu mba vinga carte d'identité yaho wendre o, ndo wamwenda wapashiye utsovola billet yaho. Wao zangina tsitsozidjuwa tsena. Ewa, wala kwa paro kiamba za hali. Ah, ukiamba za hali uzo wamukia dar dar. Ewa. Tale wane tsi unambia mba za hali. Ewa, be kwa banda wa utsi ndo zitowa, kushinda wajua neka zahali ukazi. Ah, wamukia tu mba zahali be, wamtsi marque mba ile marque, ya lahabu, ya lahabu, mbira tu sikashenda renge be yao. Ewa, marahaba. Assalamu alaikum mtukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ehe, basi pvanu nakodja tandjo nudzise, mana kutsonambia amba kwaparo upashia avion, mana udja to wasili Maore pvanu, tsa siri kwandra hamindru. Ndza unambie amba namna wakia au waona lera kukata billet yaho ika rahisi au ika hali. Ah, billet izo zahali. Za kweli kweli, karitsaha rambe ze ndrongoo, au rangalie ukweli wa heze ndrongoo, billet Maore pvanu zahali. Wala tsi ubishi. Aha, basi, namna zilio hali sure mausha ukupashie au kutsopvendza wapashie? Natsopvendza nipashie ba ishweleo. Sha ili le risana ngalia na wilili yoyo, no wakati ulo nuwo, ngasona ze ndrongoo ngizo ndziro. Oko apvo, ba ishweleo. Kotsa nipashie. Sha ze billet ngizo hali hako. Ewa. Taka isure mausha ukupashie. Ah, she, msha ukungu yawo sha amdjo fanya. Ewa, marahaba ba. Assalamu alaikum mtukufu. Wa alaikum salam. Ehe, basi pvanu rada kuni Mtsangamdji, madzaru sujua amba Mtsangamdji ulagua pia zilugha Shibushi, Shimaore, Shizungu pia ozilagua. Be wa udo ujuao lugha yaho, utsoilaguao. Rambero na zibillet namna uzikiao na namna uzionao. Za hali Maore pvanu au za rahisi? Za hali. Billet za hali Maore pvanu. Mana wami tsaha nipashie, nende La Réunion, au nende Busini. Ne billet za hali ha nguvu. Tsisiliwa para marque izo. Assalamu alaikum mtukufu. Wa alaikum salam. Ewa, pvanu na tsisana kamundra nguvu na wenzanu tse tu swala moja tu, wa utsojua urépondre neka Shizungu Shibushi, madza udo ujuao. Aha, basi billet za avion Maore pvanu. Za hali au za rahisi? Ah, billet sa tulotra. Billet reu, ka billet nde La Réunion, au ka billet nde Farantsa, au ka billet nde Bushini, sa tu trop. Itsi modèle kulazima mba hunu, anda fasi ndo billet. Ro dhwamana ro mehe kaba reu, ne tsubu reu. Mana ro donc misfa zahonga anda hareu. Tsi haki mba hunu boka boketo ande Farantsa, ke mba hunu anda nyafa 1500 euros, au 2000 euros, voire même 600 euros pour se rendre à La Réunion. Donc, razi trop. Trop. Kulazimu ro dhwamana mehei, iza hanu modèle rahayu, ata hadza lisiliu. Ko sa tulotra rahayu. Ewa, marahaba. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ehe, nambero na billet zatru Maore pvanu zahusu billet za avion zinu, Air Austral, wanu wana hairi na wasi au jeje na billet za uzinu? Ah, billet ndo reo sa tulotra, mkoro tsisi hairi kitanti, rona avion ta fikuduru mwatsika to billet ndo reo. Unkala zao, voyager kila zuva, tsimaro mafandza varoza, more ta Bushini, tuneza manyefa 500, 400 euros. Yutsi haki ratundiyo. Marahaba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ewa, tsina suala moja ne ntsanu udziselo pvanu nawe mkazi wa Dzimonye, pvanu rada goni Dzimonye. Yani ntsa unambi mana karisujua amba iba Dzimonye hunu wanyu para zibillet rahisi au pia i Maore. Yani billet za avion zinu za Air Austral za hali au za rahisi? Billet zinu za hali ta pia i Maore, billet za hali. Kavusila amba de habi au de habi. Mana wami tsilani pashia na wanangu nitsiregea, tsapashia sababu ya mba billet za hali. Vavo lazima urengalie zitrongo zinu tarijue rafikiane, regeze zitrongo, wandru waregeze zitrongo billet zishuke. Be billet za hali, wandru kasuwa pashia na msafara. Ewa, basi wewe ufikira lao trini utsuambe alo madhwamana harina trongo zahusu billet zinu? Natsuambe madhwamana wandru wafikiane waregeze zitrongo, ta billet zishuke, tamani wandru wajua pashia ndo watembee. Mana vakasuwa rapashia, sababu ya zibillet zilio hali. Madhwamana lazima warege dhwamana zao, waregeze trongo, trongo zistawi. Marahaba. Ah, mwenye samahani. Nakutsanu tse tu suala moja vavo. Nambero na billet za avion Maore pvanu za hali au za rahisi? Billet pvanu za hali swafi, katsina usifia. Mana mimi mtsila Farantsa ushuka hunu, nena kufikiri katentso ikatwe billet tani ishuke hunu. Vavo na wasili hunu pvanu tani iregeye be tellement billet za hali. Vavo tsijua katentso katwe billet tani niregeye. Ewa, ta pvanu fikira laho usuhibu baki Maore pvanu kushindo ketswa. Nisiketsi, mana tsisina choix. Mana tellement zi billet za hali, vavo tsijua katentso katwe billet, vavo solution ilio bora nibaki sur place. Ewa, marahaba.